Türkiye'nin gündeminde bir tartışma var. O tartışmada Türkiye'de özellikle genç kuşakların, yeni kuşakların ve özellikle de dindar ailelerden gelen gençlerin, çocukların ya da gençlerin dine karşı mesafeli olmaya başladıkları yolunda bir takım gözlemler, değerlendirmeler var, tanıklıklar var. Çok ilginç tanıklıklar oluyor. Örneğin İmam Hatip kökenli felsefe hocası Profesör Fazıloğlu'nun yaptığı bir konferansta söyledikleri var. Üniversitede değişik zamanlarda kendisini ziyarete gelen başörtülü 14 öğrencinin kendilerini ateist olarak tanımladıklarını söylemişti. Bir muhafazakar bir kitleye bir konferans sırasında ve bunu altını özel olarak çizmişti. Orada onun söylediği esas olarak bunun gerekçesi olarak toplumda Türkiye'de İslamiyet'i temsil iddiasındaki kişilerin yapıp ettikleri bundan sorumluydu. Yani burada neyi kastettiğini üç aşağı beş yukarı çıkartabiliyoruz. Özellikle sosyal medya ve medya üzerinden alakasız konularda alakasız ve çağın çok gerisinde bir takım değerlendirmeler yapan, fetvalar veren din adamlarına yönelik bir şikayet, itiraz olarak bu kayda geçti. Bu olay ne derece doğrudur? Bu konuda şu ana kadar yapılmış çok ciddi sosyolojik araştırmalar yok. Varsa da benim şahsen haberim yok. Ama yeni yeni konuşulmaya başlanan bir şey olduğu için herhalde önümüzdeki dönemde bu konuda bir takım araştırmalar da ortaya çıkacaktır. Ve bu Türkiye'nin gündemine bir şekilde yerleşti. Bu bana gazeteciliğe başladığım 1980 yılların 80'lerin ortalarını hatırlatıyor. Orada bir dine dönüş olgusundan bahsediliyordu Türkiye'de ki doğruydu. Bu dine dönüş olgusu sadece Türkiye için geçerli değil, aslında tüm İslam dünyasında geçerli bir olguydu. İslam dünyası derken sadece İslam ülkelerini değil, Batı'da yaşayan Müslümanlar açısından da bir dine dönüş, dine yeniden sahiplenme ve din etrafında örgütlenme şeklinde genelleştirilebilecek bir eğilim vardı ve kabaca bu dine dönüş olarak adlandırılıyordu ve buradan da var olan bir takım İslami hareketlerin daha da güçlendiğini, yeni yeni İslami grupların, cemaatlerin ortaya çıktığını Türkiye'de ve dünyada gördük. Bunun değişik gerekçeleri vardı. Bir takım konjonktürel gerekçeleri vardı. Bu Afgan cihadı gibi, Sovyet işgaline karşı ya da İran İslam devrimi gibi olaylar vardı. Olayın bir boyutu buydu ama bir diğer boyutu da çok ciddi bir felsefi tartışma. O da modernitenin insanların manevi ihtiyaçlarını karşılamada yetersiz kaldığı yolda bir yaklaşım vardı. Bir diğer yaklaşımda yani insanın bireysel arayışını cevap vermek, manevi arayışını cevap vermek. Bir diğer husus da insanın bir cemaat içerisinde, bir topluluk içerisinde, kendini bir aidiyet içerisinde hissetmesi anlamında İslam dünyasındaki modern mekanizmalar ve düşüncelerin artık aşındığı, hatta iflas ettiği şeklinde değerlendirmelerle beraber gidiyordu. Yani bir tarafta konjonktür, bir tarafta manevi ihtiyaç, bir diğer tarafta da bir cemaat arayışı, topluluk içerisinde bulunma arayışı. Bu anlamda baktığımızda İslam dünyasının hemen hemen her yerinde bu dine dönüş olayının yaşandığını gördük ve buna içerisinde çok ilginç bir İngilizce söylenen bir tabir vardı. O da born again Muslim. Bu aslında Hristiyanlıktan gelen bir kavram. More again Christian, yani aslında Hristiyan olan, Hristiyan bir aileden doğup büyüyen ama daha sonra seküler ortamlarda bundan uzaklaşan ama bir şekilde manevi bir ihtiyaç sonucu tekrar Hristiyanlığını keşfedenler anlamında yerleşmiş bir kavram. Bu İslam dünyasına uygulandı ve birçok İslam dünyasında çok sayıda insanın bu anlamda yeniden Müslümanlıklarını, kültürel anlamda zaten yaşadıkları İslam'ı aynı zamanda dini anlamda da ve ibadet anlamında da sahiplenmeleri anlamında
ve hatta politik anlamda bir yeniden Müslümanlıklarını keşfeden insanlar oluştu. Burada kadınlar çok önemli bir yer tuttu. Türkiye'de özellikle başörtüsü yasağıyla beraber kadınların daha fazla bu alanda kendilerini gösterdiklerini gördük vesaire. Şimdi dönüp baktığımızda Türkiye'de ne yaşanıyor? Türkiye'de çok ilginç bir şekilde dine dönüşten çok dinden dönüşü konuşmaya başlıyoruz. Ve özellikle dindar ailelerin çocuklarının dine karşı mesafe koymaya başladıklarını görüyoruz. Bu abartılı bir şey mi? Bence değil. Uzun bir süredir ben bunu şahsen gözlüyorum ve söylüyorum, dile getiriyorum. O zaman şöyle bir olay ortaya çıkıyor. Yaklaşık bir çeyrek yüzyıl, hatta daha fazla diyelim, 30 yıla yakın bir zaman sonrasında dine dönüşten, dinden dönüşe doğru evrildiğini görüyoruz Türkiye'nin. Bir kuşak geçmiş, bir arayışın sonucunda yaşanan dine dönüş, daha sonra yeni arayışlara kendini kaptırmış ve yerine yeni arayışlar almış ve şimdi de dinden dönüş gibi bir yaklaşım var. Peki bu neden böyle oluyor? Dine dönüşün temellerine bakarak buradan gidebiliriz. Yani konjonktürel olan, bireysel olan ve de kolektif olana baktığımız zaman konjonktürde özellikle İslami hareketlerin dünya çapında çok ciddi bir bozguna uğradıklarını görüyoruz. İslami hareketlerin toplumu İslamlaştırma yolundaki iddialarının El-Kaide ve IŞİD gibi yapılar tarafından aşırı bir şekilde aşırı noktalara çekildiğini görüyoruz ve terörize edildiğini görüyoruz. Artık İslamcılıkla terörizm birlikte telaffuz edilir olduğu bir süreden beri bu olay var. İkincisi de Mısır örneğinde olduğu gibi başka örnekler de var ama esas olarak Mısır örneğinde olduğu gibi iktidara gelen ya da gelir gibi olan İslami grupların bir başarısızlık yaşadıklarını görüyoruz, tutunamadıklarını görüyoruz. Türkiye bu anlamda biraz farklı gibi gözüküyor ilk başta. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK Parti Türkiye'yi uzun bir süredir tek başına yönetiyor. Ama bu yönetim bir sonuçta bakıldığı zaman, toplu olarak değerlendirildiği zaman bir başarıdan çok bir başarısızlığa delalet ediyor. Ya da şöyle söyleyelim, belli bir süre başarı olarak gözüken ve İslam dünyasının birçoğuna model olarak gösterilmek istenen Adalet ve Kalkınma Partisi deneyimi şimdi bir başarısızlık ve kötü örnek olarak kendini gösteriyor. Çok açık bir şekilde AKP'nin, Erdoğan liderliğindeki AKP'nin ve buna bağlı olarak da onun başını çeker gözüktüğü Türkiye'deki İslamcı hareketin iflas ettiğini düşünüyorum. Ve şu anda belli bir süreden beri AKP'nin dile getirdiği şeyler, ısrar ettiği hususlar, Türkiye'de İslami hareketin güçlenme döneminde dile getirdiği şeylerin tamamen uzağında, hatta onun zıttında. Ya da şöyle söyleyebiliriz, 80'li yılların İslami hareketleri bugün Türkiye'de olsaydı aynı üslup ve yaklaşımla herhalde AKP ve Erdoğan'a karşı çok sert bir mücadeleyi de beraberinde getirirlerdi. Konjonktürün dışında bireysel olana bakalım. Bireysel olana baktığımız zaman da insanların manevi açlığına cevap verme iddiasındaki İslamiyet'in şu anda Türkiye'de ortada pek gözükmediğini görüyoruz. İslamiyet adına gündeme gelen şeyler özellikle 21. yüzyılın dünyasında ve Türkiye'sinde gençlerin aradığı hususlara cevap vermenin çok ötesinde, tam tersine onları 21. yüzyılda yaşayan ama geçmiş yüzyılları kafasına göre 21. yüzyılda yaşamaya dayatıyor. Bugünün dile getirilen İslam anlayışı. Burada bir maneviyat yok. Büyük ölçüde pratiğe sınırlanmış, ibadete sınırlanmış ya da yasaklara ve zorunluluklara indirgenmiş bir İslam anlayışı var. Onun ekseninde gelişen bir İslam anlayışı var. Manevi olarak sunulan çok fazla bir şey yok. Hatta hiçbir şey olmadığını da söyleyebiliriz.
Tabii ki bir takım küçük cemaatler, bir takım küçük tarikatlarda vesairede bu tür şeyler hala maneviyatın önde olduğu, yani bu dünyayı değil de öbür dünyayı düşünme temelli en azından bir takım faaliyetler sürdüren yapılar belki vardır. Ama ön plana çıkan yapıların hepsinin ve ön plana çıkan bir takım temsilcilerin, medyadaki ya da başka yerlerdeki temsilcilerin hepsinin bu dünya ile ilgili bir yasaklar ve mecburiyetlerden ibaret bir söyleme sahip olduğunu görüyoruz ve ortada pek bir manevi boyut falan yok. Yani maneviyat arayan insanlar büyük ölçüde verili, kurumsal, resmi ya da sivil, kurumsal İslami yapılardan uzakta kendi başlarına bir İslami serüvene gitmeyi tercih ediyorlar. Yalnızlığı ya da küçük bir çevreyle yetinmeyi tercih ediyorlar. Buradan işte bu kolektif olana geçebiliriz. Bir gruba ait olma, bir cemaate ait olma hissi çok önemli bir histi ve İslami cemaatlerin Türkiye'de öteden beri en önemli artılarından birisiydi, cazibelerinden birisiydi. Ama özellikle Fethullahçılıkla devlet arasında, AKP arasında yaşanan o büyük savaş ve süren o büyük savaşla beraber cemaat balonu patladı. Artık cemaat sözü itici bir söz oldu, rahatsız edici bir söz oldu, endişe yaratıcı bir yaklaşım oldu. Birlikte olmak, birlikte hareket etmek, dindar bir takım insanların birlikte hareket etmesi meselesinin üzerine çok büyük bir şaibe düştü. Bu Fethullahçılığın getirdiği bir husus ama onun dışındaki diğer İslami cemaatlerin de büyük bir kısmının içerisinde çok ciddi insanların beklentilerini cevap vermekten ziyade o yapının beklentilerini öne almanın, birincil yapmanın öne çıktığını gördük. Ve burada insanlardan genellikle o yapılara giren insanlardan her şeylerini, birçok şeylerini en azından o yapı için ve o yapının yöneticileri, liderleri, şeyhleri vesaire için feda etmelerini bekleyen bir yapılanma oldu. Yani cemaatler insanlara az verip onlardan çok fazla şey isteyen, hatta yapamayacakları şeyleri bile isteyen yapılanmalar olmaya başladı ve bundan dolayı da cazibelerini büyük ölçüde yitirdiklerini düşünüyorum. Her şeyin ötesinde Olivier Roy'un Siyasal İslam'ın İflası diye Türkçe'ye çevrilen kitabında söylediği bir husus vardı. İslami hareketler insanlara bir somut olarak bir dünya veremediler, sunamıyorlar. Nasıl bir hayat, nasıl bir özgürlük, adalet duygusu, bunları sunmaktan çok uzaklar. Eğlence gibi hususlardan çok uzaklar. Bunu Türkiye'de de çok bariz bir şekilde AKP iktidarında görüyoruz. Ama bence en önemli noktaların başında kadın meselesi geliyor. Bu hareketlerin güçlenmesinde ve dine dönüş olayının görünürleşmesi ve yaygınlaşmasında motor gücü olan, yani ana güç olan kadınların hareketin güç kazanmasından sonra tamamen ikinci, en arka plana itilmiş olduklarını görüyoruz. Bugün bunu birçok alanda, AKP iktidarının birçok alanında, iktidarın paylaştırılmasına baktığımız zaman meclisteki kadın sayısından belediye başkanı kadın sayısına, bürokrat, üst düzey bürokrat kadın sayısına kadar bunu görebiliyoruz. Çok bariz bir şekilde görüyoruz. Kadınlar gerçekten hep geri plandalar, daha da geri plana itilmek isteniyorlar. Öte yandan kadınlara çok hayatın içerisinde de çok dar bir alan sunulmak isteniyor. Bu aslında bu olayın tabiatına aykırı bir şey. Bu dine dönüşü taşıyıcısı olan kadınların dönen belli bir yere gelen dinde altlara itilmesi çok sürdürülebilir bir husus değildi. Ve şu anda yaşanan dinden dönüş olayında, demin örneğini verdiğim felsefe profesörü olayında da görüldüğü gibi başörtülü ateistler gibi olguların
fazla dikkat çekmesi hiç de şaşırtıcı değil. Şunu söylemek mümkün. Siz bu kadınlara başörtüsünü takmalarını söylemek, belli durumlarda belki de dayatmak dışında ne sunuyorsunuz? Ya da felsefe okuyan bu kadınlara, okumakta olan bu kadınlara mezun olduktan sonra hayatta ne gibi alanlar sunacaksınız? Felsefe öğretmenliği ya da öğretmenliğin ötesinde bir yerlere geçmek istediklerinde acaba erkeklerle eşit bir şekilde yarışabilme imkanı sunacak mısınız? Böyle bir vaadiniz var mı? Vaadin ötesinde böyle bir niyetiniz var mı? İnanışınız var mı? Bu yok. Ve dolayısıyla şu anda o bir kuşağın ardından o dönüşü tamamlanan, tırmanışı tamamlanan o İslami hareketlilik şimdi inmeye başlıyor. Buradan ne çıkar? İşte geçen burada yaptığımız çok etkili olan Mücahit Bilici ile yaptığımız söyleşide Mücahit'in söyledikleri çok dikkat çekiciydi. Ama onun yalnız olmadığını biliyoruz. Başka kişiler de var benzer şeyleri söyleyen. Orada artık yeni bir, daha birey temelli bir din arayışının öne çıktığını görüyoruz. Birey temelli din arayışının içerisinde tabii ki İslam ilk seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Ama kimi durumlarda bazılarının deizme, bazılarının hatta ateizme yöneldiğini söyleniyor. Bu konuda çok sayıda gözlem, tanıklık var. Ama bunun dışında henüz çok konuşulmayan bir takım yeni dini hareketler diye adlandırılan dünyada, Türkiye'de de dönem dönem küçük örneklerini gördüğümüz Uzak Doğu dinleri vesaire gibi ya da bir takım birbirinden farklı dinlerin melezleştirilmesi ile oluşturulan yeni yorumlar gibi bazı yeni akımlar da pekala ortaya çıkabilir. Türkiye'de zaten var böyle bazı akımlar, çok güçlü değiller. Bunlar güçlenebilir, yenileri çıkabilir ama en ilginci İslam'ın içerisinden bu tür yeni yorumlar, tırnak içine koyarak söylüyorum, çağdaş diyeceğim. Burada çağdaşı pozitif anlamda söylemiyorum. Bugünün koşullarında, bugünün özellikle komünikasyon, iletişim çağının gereklerini çok fazla öne çıkartarak yeni bir takım İslam yorumlarına da tanık olabiliriz. Şunu biliyoruz ki bugün İslam adına hareket etme iddiasındaki terörist yapılar büyük ölçüde bu siber alemi kullanıyorlar. Her anlamda propaganda ve iletişim anlamında. Onun dışındaki yapıların var olan, Türkiye'deki var olan kurumsal İslami yapıların, cemaatlerin vesairelerin bu konuda çok daha yolun başında olduklarını görüyoruz. Onlar bu ihtiyacı tam anlamıyla karşılayabiliyor değiller ve özellikle gençlerin yöneldiği bu siber alemde Türkiye'nin geleneksel yapılarının çok zayıf kaldığını görüyoruz. İşte burada mesela yeni bir takım özellikle gençlerin başını çektiği siber alemde çoğalacak yeni bir takım İslam yorumları, diyelim ki nurculuktan bir parça, Nakşibendilikten bir parça, yanına biraz belki Atatürk koyarak, ki bunun örnekleri değişik dönemlerde olmuştu. Yeni hareketler çıkabilir ama şu bence çok açık. Artık bir dine dönüş olayı Türkiye'de, İslam dünyasının birçok yerinde yaşanıyor ama özel olarak konumuz Türkiye olduğu için Türkiye'de tamamlanmışa benziyor. Bir kuşak geçti üzerinden ve artık nefesi kalmadı, beklentileri karşılayamadı, vaatlerini yerine getiremedi. Zamanında eleştirdiklerine benzemeye başladı. Hatta eleştirdiklerinden daha kötü bir konuma geçtiği de oldu. Dolayısıyla şimdi yeni bir dönem başladı. Belki de bir kuşak daha geçmesi gerekebilir. Tekrardan şu anda daha önce konuştuğumuz türden bir dine dönüşün yaşanabilmesi için ama inanıyorum ki, düşünüyorum ki bu artık bu tren gitmiyor. Bu tren bitti. Yani böyle bir tren artık kalmadı. Şunu çok iyi hatırlıyorum. Bununla bitirmek isterim. Yıllar önce
geçen Perşembe günü hayatını kaybeden İranlı büyük felsefeci Darius Shayegan'la bir söyleşi yapmıştım. İran'da Muhammed Hatemi yönetimi vardı ve Shayegan uzun süre uzak olduğu ülkesine Hatemi'nin reformcu vaatlerinin de etkisiyle dönmüştü ve çok umutluydu. Umudunun tam gerçekleştiği söylenemez. O zaman bana şunu söylemişti: Türkiye'de Refah Partisi'nin yükselişte olduğu tarihler oluyor bu. Şunu söylemişti: biz bir tünelden çıkıyoruz ama siz de şu anda Türkiye olarak o tünele giriyorsunuz demişti. Bana biraz abartılı gelmişti. Şimdi baktığım zaman İran'ın o tünelden tam çıkamadığını görüyorum ve Türkiye'nin de bir şekilde bir tünelin içerisine girmiş olduğunu görüyorum. Ama şu anda Türkiye'nin o girmiş olduğu yerden de çıkmakta olduğunu görüyorum. İslamcılık Türkiye'ye vaat ettiklerinin hemen hemen hiçbirisini yapmadı ve bu anlamıyla da İslami hareketi çekip çevirenler, yönetenler en büyük kötülüğü kendilerine destek veren dindarlara ve İslamiyet'in kendisine yaptılar. Artık bir daha o eski gücüne en azından bir kuşak daha kavuşabileceğini hiç sanmıyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.